Nyob zoo nam txiv kwv tij neej tsa, lug rua peb haiv neeg Moob nyob thoob plawg qab ntuj txhua lub teb chaws los yog yim meem teb. Kuv yog Ntxawm Thoj, hnub no yog vas thij 29 lub 9 hli 2021. Hnub no kuv yuav lug moog has txug thaum tej laug pav ib txheej dlhau ib txheej, ib tam dlhau ib tam lug moog, thaum noob txheej tshoj puag thaum ub ntuj tsaug teb tsim mas peb Moob lug peg ntuj lug mas yog ob tug kws ua txij ua nkawm lug peg ntuj lug, yog nam Nkauj Ab hab txiv Ntsau Zoo, ob tug yog ob tug kws yawm Vaaj Saub tso peg ntuj lug moog nyob ntsug tsaj txhu nyob rua huv nplaj teb qab ntuj khwb no. Mas yawm Vaaj Saub tso tsaj txhu lug ua ntej, ces mam li tso Nkauj Ab txiv Ntsau Zoo ob tug lug ntsug tsaj txhu nyob rua huv lub qab ntuj khwb no. Mas tsi txawj ua tsoog ua tsho naav. Ntuj thaum ub mas lub ntuj kub le kub, ntuj kub le kub, txug caij no ntuj no le no, ces yawm Vaaj Saub puab txhaj le lug ua ib lub kaus nqeeb rua nam Nkauj Ab hab txiv Ntsau Zoo ob tug nyob. Ces ob tug lug ntsug tsaj txhu nyob rua huv nplaj teb, mas lug txug rua naj nub no zoo le tam sim no tug nkawm nkauj ntsaug los yog txij nkawm twg, nwg yuav sib sau lug moog ua ib yim neej, mas luag txhaj le nqa ib lub kaus moog tsoog nkauj nyab txiv ntsaug Txeej Tsis Vau. Ob tug yog lug caj ntawm thaum yawm Vaaj Saub puab tso nam Nkauj Ab txiv Ntsau Zoo ob tug nqes, ob tug tsi muaj vaaj tsi muaj tsev nyob, puab lug ua lub kaus nqeeb lug rua ob tug nyob. Mas nwg nuav leej twg yuav sib sau los tsi tau khwv koob, txhaj le nqa lub kaus tsoog ob tug txij nkawm tshab tshab ntuj le. Yog le yuav muab pav lug qhov no xaus rau no, kuv yuav has peb haiv neeg lug nyob nam Nkauj Ab txiv Ntsau Zoo ob tug lug ntsug tsaj txhu nyob lug ua neej rua nplaj teb, ces ob tug lug nyob tau xyaa naj ua nkauj ua nraug nyob xyaa xyoo, tsi muaj tub tsi muaj ki, ces ob tug has le rov qaab moog nug yawm Vaaj Saub has tas ob tug lug ua nkauj quav yeev tau xyaa naj, ua nraug quav yeev tau xyaa xyoo, ob tug tsi ntsug luag muaj tub muaj ki, yog le ob tug moog nug yawm Saub, yawm Vaaj Saub txhaj le tso kev muaj tub muaj ki rau ob tug nam nkauj ab txiv nraug zoo, ob tug li rov qaab lug ua neej nyob nplaj teb. Mas txhaj le muaj tub muaj ki ces muaj thawj tug tub ces yawm Vaj Saub tsis paub muab tis npe ces nws hu yawm Vaj Saub. Ces yawm Vaj Saub has tas thawj tug tub ces tsis paub tis npe ces muab hu ua Txiv Tuj. Ces tau tug thib ob, ces tug thib ob ces ho muab hu ua Tuj Tsim Nplug. Ces Tub Tsim Tuj hab Tuj Tsim Nplug ob tug tshwm sim lug. Ces lug ua neej nyob tau ntau txheeb ntau pua xyoo, cov txheej choj thaum ub mas nws yug lug ua neej mas txawj laug txawj plig, txawj laug tsis txawj tuag. Ces puab lug ua neej nyob tsis paub has tas yog tau pes tsawg txheeb los pes tsawg pua xyoo. Ces puab cov neeg coob lawm, ces puab txhaj le lug moog yuav ua nom ua tswv lug moog kaav lub ntuj kaav puab cov neeg. Ces puab txhaj le has tas yog le yuav moog saib laaj rua Nplooj Lwg Qaav Tsim Kaws saib, Nplooj Lwg Qaav Tsim Kaws moog ntsuag ntuj saib ntuj puas tau ntuj dlaav los ntuj nqaim lawm, puas tau nplaj teb tim neeg nyob. Ces Nplooj Lwg Qaav Tsim Kaws nws txhaj teb has tas ca Nplooj Lwg Qaav Tsim Kaws mam moog ntsuag ntuj. Moog ntsuag ntuj ces nws tsis moog. Ces nws nyob nyob ob tug rov qaab tuaj, Tub Tsim Tuj hab Tub Tsim Nplug ob tug rov tuaj. Ob tug rov tuaj txug, ob tug txhaj le rov qaab tuaj nug has tas, yog le koj moog ntsuag ntuj es ua tau ntuj dlaav los ntuj nqaim lawm, lub ntuj puas tau nplaj teb tim neeg nyob? Ces Nplooj Lwg Qaav Tsim Kaws txhaj le tau teb ob tug has tas, tseem tsis tau txaus, lub ntuj tseem nqaim ntuj quav tsuav, tsis txaus Nplooj Lwg Qaav Tsim Kaws kuj qhov quav, mas tseem yuav ua ntxiv tsis tau txaus. Ces ntuj tsis tau txaus nyob, teb tsis tau txaus txoog. Yog le ob tug hais le rov qaab lawm, rov qaab lawm, ces nyob nyob ob tug ho rov qaab tuaj, rov qaab tuaj txug, rov qaab tuaj nug Nplooj Lwg Qaav Tsim Kaws has tas, yog le ua tau lub ntuj dlaav los ntuj nqaim, puas tseem txaus nplaj teb tim neeg nyob los tsis tau txaus? Ces Nplooj Lwg Qaav Tsim Kaws tseem has lug lug qub. Ces ob tug txhaj le has tas, Nplooj Lwg Qaav Tsim Kaws nws tsis ntsuag ntuj, ces ca ob tug moog has dlaav dlub, kom dlaav dlub moog ntsuag ntuj seb ua tau lub ntuj dlaav los ntuj nqaim lawm, puas yuav txaus nplaj teb tim neeg nyob. Ces dlaav dlub nws tuaj ti tuaj ti, ces dlaav dlub has le, ya qos tshub xyaa hnub xyaa hmo, ntuj dlo quas dlug teb dlo quas dlawm, tshaav ntuj kub le kub, taav dlub qos tis qos ti yaaj qos tshub, tub tsis tau lub chaw tsaws, taav dlub yaa xyaa nub xyaa hmo, taav dlub qos tis qos ti yaaj qos tshaws. Yog le taav dlub hais le rov qaab lug moog has rua tub Tsim Tuj hab tub Tsim Nplug ob tug has tas, lub ntuj dlaav le dlaav, lub ntuj dlaav tis tam caj, taav dlub yaa xyaa nub xyaa hmo, tub tsis tau lub chaw tsaws, tshaav ntuj kub le kub, taav qos tis qos ti yaaj qos tshub, taav dlub yaa xyaa nub xyaa hmo, tub tsis tau lub chaw tsaws, taav dlub qos tis qos ti yaaj qos tshaws. Yog le tub Tsim Tuj hab tub Tsim Nplug ob tug tsis ua zoo noog tsis ua zoo saib, ob tug txhad le has tas nplooj nrug qaav tsim kawm dlaag, ces ob tug txhad le muab dluav quas nyuj ntaus nplooj nrug qaav tsim kawm, tuag nraub quas ntsuav tug neeg nyuj. Mas nplooj lwg qaav tsim kawm txhad le tau foom tseg has tas nplaj teb tim neeg lub sab tsis zoo, nplaj teb tim neeg lub sab tsis ncaj. Muab nplooj lwg qaav tsim kawm ntaus tuag nraub quas ntsuav tug neeg nyuj. Yog le txij nub no moog mas kom nplaj teb tim neeg nwg txawj yug txawj laug kom txawj tuag, tsis xob txawj dlim lawm. Txawj yug txawj laug txawj tuag, lawv nplooj lwg qaav tsim kawm qaab. Yog le ua rua nplaj teb tim neeg txhad le txij nub ntawd lug ces txhad le txawj yug txawj laug txhad le txawj tuag. Yog tam sim no ntuj thaum ub lug rua tam sim no yog leej twg muaj ib tug tau ncaim lub nplaj teb lawm, txhad le tau muab cov lug kws dhau puab lug mus nyob rua lub ntuj kws nplooj lwg qaav tsim kawm puab lug mus kaav, ces puab txhad le muab cov lug ntawd lug mus has tseg rua tug kws nwg tau ncaim lub nplaj teb noog. Nwg txhad paub has tas yog txuj kev tsaug kev txhum, txawj laug txawj tuag, txawj yug txawj laug txawj tuag, yog tub Tsim Tuj hab tub Tsim Nplug ob tug muab nplooj lwg qaav tsim kawm ntaus tuag. Qaav tsim kawm txhad le tau foom ib lu lug tseg, txhad le muab puab cov lug ntawd coj lug mus has ib txheej dlhau ib txheej, ib tam dlhau ib tam, lug txug rua naj nub tam sim no los tseem yog cov kws coj kev dlaab kev qhua, tsis has peb Moob nyob rua thoob plawg yim teb qaab ntuj no, cov kws tseem coj kev dlaab kev qhua, ces nwg yeej muaj ib tug tag sim neej tseem ncu ntsoov has cov lug ntawd rua tug tau tag sim neej ntawd noog. Mas tam sim no peb txhad le ncu ntsoov has lug ib txheej dlhau ib txheej, ib tam dlhau ib tam lug, ces has lug txug rua naj nub no tseem tsis tau tso tseg, Cov kws nws mus ntseeg Yexus lawm ces nws txhaj le tso tseg lawm. Ho cov kws tseem tsis tau ntseeg tseem coj qub kev cai ntuj thaum ub. Ces nws nuav muaj ib tug tag sim neej los tseem ncu ntsoov has tso, mas cov lug ntuj thaum ub lug txug rau tam sim no tseem ncu tau, tseem has tau pes tsawg txheeb pes tsawg vam xyoo lug rau naj nub no, mas yog cov lug mas yog tshuav cov no lawm xwb os. Has rau nam txiv kwv tij neej tsa Moob nyob thoob yim meem teb yim meem ntuj, yog leej twg paub zoo tshaaj los kom ho has tuaj moog rau peb sawv dlawg noog. Tej xeeb mus xeeb ntxwv, xeeb leej xeeb ntxwv tom qab txhaj le paub. Yog leej twg paub muab kaw tseg, ces cov xeeb leej xeeb ntxwv tom qab yuav poob lawm. Mas cov lug ntuj tsim teb raug thaum ub mas muaj li ntawd lug moog rua naj nub no. Mas has rua suav dlawg has tas, ntuj tsim teb raug thaum ub, cim tuj hab tuj cim nplug ob tug muab nplooj lwg qaav cim kaw ntaus tuag. Lug txug rua naj nub no rooj plaub rooj ntug tsis tau has li os. Leej twg tsis tau tsa nplooj lwg qaav cim kaw cai li. Mas tom ntej no kuv yuav muab coj lug mus tshaaj rua sawv dlawg noog has tas yuav ntsib zoo li caag los yog yuav has zoo li caag, lub caij nyoog twg yuav tsa nplooj lwg qaav cim kaw cai has tas thaum ob tug muab nplooj lwg qaav cim kaw ntaus tuag, leej twg yuav lug mus tsa txuj cai yuav lug mus has rooj plaub ntawd. Tom ntej no tseem yuav muaj neeg lug mus dlaws rooj plaub ntawd. Yog dlaws rooj plaub ntawd tag rua lub caij nyoog twg, ces nplaj teb neeg txhaj le yuav noj qaab nyob zoo, txhaj le yuav muaj kev rhav ntuj ntsig rua lub neej tom ntej. Ho tam sim no ces sawv dlawg tseem tsim tug vij tug swv, tug vij tug npug, kws tub cim tuj hab tub cim nplug ob tug muab nplooj lwg qaav cim kaw ntaus tuag. Mas tom ntej no yeej yuav muaj tug lug mus has. Tug yuav lug has ntawd kuv qha tsis tau los yog kuv tsis paub, kuv qha tsis tau rua mej has tas leej twg yuav lug mus has. Tab sis tom ntej no Moob yuav lug caj nom caj tswv thaum twg, ces muaj tug yuav lug mus has, mej txhaj le paub, mej txhaj le hnov. Rooj plaub rooj ntug thaum ntawd mej txhaj le paub has tas tug twg yog tug kws lug mus has rooj plaub ntawd. Mas kuv lug kuv rua yog has muaj le no, tshuav cov kws tseem yuav ncau ntawd moog los lwm naj lwm zag kuv yuav has rua mej sawv dlawg noog. Cov lug nub no kuv has, thov kwv tij neej tsa tsis has nyob rua yim meem teb, tug laug tug hluas tug kws paub keeb puav vim ntuj tsim teb raug thaum ub, yog leej twg paub ntau tshaaj kuv no los yeej meem muab nthuav qha lug moog rua peb haiv neeg Moob sawv dlawg paub, txhaj le tej xeeb mus xeeb ntxwv, xeeb leej xeeb ntxwv tom qaab, ntau txheej ntau tam tom qaab txhaj le paub txug keeb puav vim ntawm ntuj tsim teb raug es tshwm sim lug moog yog lug le caag. Muaj xaiv muaj lus yog lus li cas. Qhov no thov kwv tij neej tsa sawv dlawg zaam lub txim pub rau kuv hab sawv dlawg pab kom like kom share rau kuv, nam taub teg rau kuv los yog pab txhawb nqa kuv hab tiv tam kuv. Kuv yuav pav ntau tsaav ntau yaam tom ntej no mus ntxiv rau sawv dlawg tau noog. Muaj tej yaam kws yuav muaj tshab los muaj, tej yaam qub qub taag lug lawm kuv tsi tau ntus txug tsi tau has txug los nwg muaj nwg qeb nwg dlua. Kuv tseem yuav has lug noog rua sawv dlawg noog txuas ntxiv moog tom ntej. Thov sawv dlawg paab kom like kom share kom tiv tam los yog nam lub tswb paab rua kuv hab. Kuv lug muaj le no xwb, nyob zoo sawv dlawg.